Hello. Damcian maw? Topan tuni ei a dingin hun hoih hun nuam hun pha hong pia ahih manin i Pasian tungah nakpi takin lungdamna pulak masa hang. Halleluiah. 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 Tuni bang ni hia? Nipi ni nong cih ding uh ka theihsa hi. ZCC pianzawh kum 19 cin ni maw? Inah i tate kum 19te en le hang mui mikmek nungak tangval mel hi inah pawlpi zong pen a khangno mahmah, a thahan mahmah. Halleluiah. Ei pitek dan putek danin awng lo ding e. Khangno aw banga maw taw active ding, lawp ding. Idea 19te bangci? Kum 19 mipi lakah om hia? 18 tungsiahte na khut hong lam dih ve vua le. If you are 18 and above, please raise your hand. Ka sai, Siamah Niang 18. Halleluiah. Tua 18, 19, lungsim pumpi kha Topa na hong guan ngiat ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning inah, tuni pen kidawng nei maw? Ken bang hang hiam cih leh kong cih ciang inah, ama itna kip tawntung hi hong ci ziahziah ding. Kei pen mai tawh hi inah kei kia, mipi pen a tamzaw maw? Bang hang hiam cih leh kong cih ciang bangci? Ama itna kip tawntung hi. Late 136. Amah hoih ahih manin Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh lungdamna pen pasiante Pasian tungah ko un. Bang hang hiam cih leh itna kip tawntung hi. Lungdamna pen topate Topa tungah ko un. Bang hang hiam cih leh itna kip tawntung hi. Na lamdang lian a bawl, amah bek Pasian ahi Pa tungah bang hang hiam cih leh theihna tawh vantungte a bawl tungah, a bawlpa tungah bang hang hiam cih leh tuite tungah leitung a zalpa tungah bang hang hiam cih leh khuavak lianpite a bawlpa tungah bang hang hiam cih leh. Halleluiah. Tuni inah na lianpi a bawl Topa tungah, ZCC hih tan ciang hong tonpih i Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh itna kip tawntung hi. Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. I hunte ap ni. Topa lungdam ung. Nangmah hehpihna thuphate lian lua ei Topa. 2026 kum Topa Pasian aw, hih ciang dongah hong tonpih bek hi loin na phuhsa, na sisan tawh na leisa na pawlpi kum 19 tan hong tonpih vanglian Topa, na min hong phat ung ei Topa aw. Topa, kalsuan simin hong ompih den a, na tate ka puk hun ciangin hong phongto kikin, haksatna sungah hong ompih in, suahtakna lampite hong honsak a, ka ngaihsut zawh loh na lian tampite mah nong musak a, nangma khut in hong panpih den ahih manin na min hong phat ung. Tuni in lungdam ko biakpiakna na mai-ah kong lui laitak un, ka lungsim uh, ka kha uh, ka pumpi tawh lungdamna tawh suaktatna tawh nangma min hong phat zosak ngiat ta in. Nangma khutkuang mawhnawi sungah ka hun le ka vai, ka nuntaknate uh kong ap tak ciangun, sihna zo a thokik Topa Jesu Khazih min suangin na khutkuang mawhnawi sungah kong ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Worship te, praise and worship te khutbetna tawh muang ni inah, tuate khit ciang inah Sianu Dimnu inah pawlpi a dingin a thungetna hong zom suak ding hi. Amen. Vekpi inah dingto kawm inah maw, i kim i pam a te khatvei no set tek ni inah, lawm aw, tuni in kong muh theih lungdam kici tek ni maw. Tuni inah lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut khawm ngeingai ding hi hang. Amen. I biak Pasian min phat khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut un la, ama Topa hoih hi, a itna kipit kho tawntung hi. Topa hoih hi, a itna kipit kho tawntung hi. Tua ahih man a min phat uh. Amah thumanna a khang a khang i kip hi. Hong lungdamsak manin ka Amen. Hong lungdamsak hi, hong lungdamsak hi. khempeuh hoih, na khempeuh kicing Jesu sungah. Na khempeuh hoih, amen. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing Jesu sungah. Na khempeuh hoih, kua sungah? Jesu sungah. Na khempeuh hoih, amen. Tua Jesu sungah na khempeuh kicing hi, amen. Jesu ka neih manin bang dang thupi om ta lo. Jesu nei kei a ding a ut hi. Siamna, sanna, hauhnate bangmah nei a ding a hun hi. To Jesu nen kei a ding a hun hi. Thupha nong piaksa in lungdam hong ko zo keng. Ka min cin lo khitui mal bek hi. Ka hih theihna zah in lungdam hong ko ning maw? Hong sangin ka lungsim tawng pan e. Thupha nong piaksa in lungdam hong ko zo keng. Ka min cin lo khitui mal bek hi. Ka hih theihna zah in lungdam hong ko ning maw? Hong sangin ka lungsim tawng pan e. Lungdam ko ning sim lo, lehmah dang nei kei. Topa lungdam ko ning, nisim dong pia hi. Nong Thu ngen ni. Ka biak uh le ka it uh ka Pasian, tuni-in ah na mite, na tate hizah nangmah bia dinga na biakinn huang sungah nong pikhop manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. A diakin ZCC pawlpi adingin tuni kum 19 a cinna lungdam koh thei a, nangmah hong phat thei a, nangmah hong bia thei a, hih bang hamphatna le hih bang hun hoih nong piak manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Topa, nang bang Pasian ka neih khak manun hampha le angtang kisa ung. Nangmah it pena hong nei zo a, na deihna banga nungta thei dingin tunin a thakin Kha Siangtho in ka mimal ciatin hong lawng ta in. Tuni-in ah Topa, pawlpi sungah laisim laite, nasemte le Topa, pawlpi mite khempeuh na min tawh thupha pia hi ung. Ka kisapna uh kibang kei Topa, pawlkhat in cidamna ka kisam uh, pawlkhat in kha lam damna ka kisam ding uh a, pawlkhat in lungsim damna ka kisam ding uh a, pawlkhat in innkuan sung nupa kal kilem nang, tate le nu le pa kikal kilem nang zong ka kisam ding uh hi. Topa, nang mimal ciat hong thei, hong tel mahmah in tuni-in ah ka mimal ciat uh kisapna bangin na thu tungtawnin, thugenna tungtawnin, worship tungtawnin, nangmah kong biakpiakna tungtawnin nangman hong holimpih inla, thupha hong pia dingin na kiangah hong ki-ap hi ung. Tuni-in ah Topa, ka sia ding uh a nong piakte, pawlpi makaite, upate hi-in siate hileh, tuni-a nangmah deihna banga na pawlpi a makaih theih nangin Topa, vision thakte hong pia, Kha Siangtho in hong thuam a, kithutuak taka Topa na pawlpite hong makaih theih nang le ko na pawlpite zong nungzuih ka siam nangun, ka siate nungzuih siam nang le Topa support siam nangun ah, tunin a thakin ko pawlpite, memberte zong thupha hong pia inla, ka makaite uh zong Topa nangman thupha na pia ta in. Tua mah bangin tukum a ka thulu gahpha kum ahih bangin Topa, ka mimal ciat nuntakna, khalam nuntakna, tukum ka gahpha uh kum a kipatna hong suaksak a, nang deihna banga khangto a Topa, a kah toto, a kalsuan toto le Jesu tawh Topa nungzuihna, nang deihna banga ka nuntakna, mite a ding ka nasepna munah, ka sangkahna mun uhah, ka omna peuhpeuh ah Topa, nang a dinga a gahsuah, a gahphate na tate hong hisak inla, nang a dinga leitung vak le Topa ci-al hi thei dingin, midangte a ding gimnamtui hi thei dingin, Jesu melhoihna ko nuntakna pan, ka kampau, ka gamtatna pan, ka luhekna pana, ka cihtak, ka nasepna uh a ka cihtakna panin Jesu melhoihna mite in, thu um lote in a ngah a muh theih nadin thupha hong pia dingin na kiangah kong ngen uh hi. Tua mah bangin ka pawlpi sung uah dam lo a om le zong Topa, nangman hong lawnsak inla, damna hong piaksak dingin na kiangah kong ngen uh hi. Tua ciah Topa, nang nong piak ka tanote uh khat zong mansuah lo dingin, tuihual, America sungah ka omna tuihual banga leitung nopsakna, leitung nopsaknate in tuihual banga hong nawk lai-in, ka tate uh khat zong mansuah lo dingin Jesu min tawh ka ngen uh hi. Jesu min tawh dai ka kai uh hi. Topa, nangmah mah in hong keppih dingin na khut ah hong ap hi ung. Tuni-a ka kikhop uh a bul a pan tawptan hong ompih in. Ka mimal ciat uah na sila tungtawn panin ah, na thu tungtawn panin, la worship tungtawn panin hong hopih lecin cih deih in, lungdam thu hong ko in ka Topa Jesu min kong ngen, Topa Pasian aw. Halleluiah. Hun manpha ngahsak in ah tuni in ah pawlpi birthday kum 19 dong hong tonpih Topa'n minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Halleluiah. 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 Tua hong tonpih Topa tungah lungdam ko in khut bengin pahtawi ziahziah dih ding. Halleluiah. Topa'n a thakin mimal kim thupha hong pia ta hen. Dingkhia in ah mi 19 high five pia in ah. Amen. Happy 19th anniversary ci-in ah va nohset dih ni le, 19 peuhmah va nohset dih vo. Halleluiah. Halleluiah. Happy 19th anniversary. Happy 19th anniversary. Happy 19th anniversary. Happy 19th anniversary. Halleluiah. Na ngei-ate na vei na tak na nohset lai inla, Topa Jesu Jerusalem a lutna mah bang ngengngang kei na kici lai dih uh le. Halleluiah. Praise the Lord. Topa nong ompih ciangah nuam ngengngang hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa pahtawi ziahziah ni inah, tha na ngah le zong ding lel inla. Amen. Na tutnop le zong tu lel ding. Na veilam khut na lam inla, halleluiah, na veilam khut tawh kua vei ci ding. Tua khitteh na taklam khut tawh kua vei ci kik ding inah, a tawpna a 19na pen na khut nih a lam ding 19 veina maw. Halleluiah, 19 vei ci ding. Amen. Na veilam khut lam masa ding inah, kua vei, na taklam khut lam leuleu ding a kua vei kik, tua khit ciang a 19 veina khut nih a lam ding. Ready hia? Veilam khut na lam vo le, khat, nih, thum. Halleluiah, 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 taklam khut. Halleluiah, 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 lang nihna. Halleluiah. Topa pahtawi khut beng in hong ziahziah. Halleluiah. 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 Topa na thakin mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai le lungdam hiang tuni inah Topa na thupha hong pia inah a pawlpi sungah mi thak zong pawlkhat hong puak ahih man lungdam hang inah, hehpihna tawh ZCC pawlpi ah tuni inah tu kum a ding ahi zong ahih kei leh hih mun pongpong ka sikcilna hih ciang kikhawm thak omte, hehpihna tawh hong din nading Topa min tawh muak nuam ih manah, amaute a sam hi ni inah khangnote inah maihna na piaksak unla, amaute hong na kimah omte maw hong dingsak unla, hong na dinsak unla khutbetna tawh muak ziahziah nuam hang ei leh. Muak ni ei, muak ni ei, om hiang. Om hiang, om hiang, na dingsak vo. Tomin a kimeihsetna hehpihna tawh na neihsak vo leh. Kei pen ka min Man Nem Dim maw. Hinah, hiah ko AMC pawlpi ah kikhawm ung ei, ka ki-apna maw. Innkuan a, hehpihna tawh. Kei bel Thang Khan Khual maw, ko innkuan khat hi na, hiah naute nih tawh, ko teng kikhawm. Lungdam ei, khutbetna pia ziahziah ni leh. A kima ten zong na na nohsetsak vo maw. Doctor Nem, Doctor Man Nem maw. Hi inah, Doctor Dimte ci ni inah, Doctor Khual a nupa uh a, medical doctor maw. Hi inah tuni inah ei kiangah, a innkuan ua Pasian phatkhawm ding kikhop man nakpi takin lungdam hang cih lungdamna pulak nuam hang. Tua lo mi thak zong khat le nih om mai thei maw, ong kikhawm sasa zong om thei ding. Ahi zongin ah tuni in ah Topa in ah a thakin ah mimal kim ZCC pawlpi Topa in ah kum 10 le kum 9 ong tonpihna sungah ong puak ahih manin nakpi takin ah lungdam hang cih lungdamna pulak nuam hang in ah, tu tunga special guest mate speaker ahi Dr. James Pau Pu te, Siamah Dim Nu te hehpihna tawh khatvei mipi lam ngai in ah i muhmuhsa, i theihsa i phial zongin khatvei tuni in ah muakna khat nei nuam hang ei. Khutbetna pia ziahziah ni ei. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Topa in ah a thakin ah siate nupa thupha ong piaksak hen la, khansauna le Pasian in ah neltakin ong zatsak semsem ta hen. Tu sungin ah ni thum sung amaute nuntakna Pasian in ah ong zatsak in ah thusinna tuamtuam, makai sepna thusinna tuamtuamte zongin ah Topa in ah tuni in ah ong puak a, tuate ong neihsak manin ah nakpi takin ah pawlpi in ah, ahi zongin ah nunglam ciangah online pan a en dingte in zong nakpi takin ah hamphatna ngah ding hi cih tua lungdamna pulak nuam hang. Topa in ah a thakin ah siate nupa thupha ong piaksak ta hen. Na gei a na vei na takate khatvei in hopih lai inla, tuni pawlpi birthday ni a i tutkhop nuam sasi ngen na kici lai dih vo le. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni in ah upate in ah ong vaihawm maw, tuni a kikhawm khempeuh ong paipai laite zong, online a ente in zong nitak an nek hun ong delh unla, hun man ciangin ah ak luang zanga kigo hi zen ahi ve. Amen. En tua ahih manin ah aksa KFC maw, upate in vaihawm in ah tua zangkhawm ding hi hang cih tua ken ong pulak nuam ing. Topa in ah hih lai a kikhawm khempeuh ahi zong, online a kikhawmte zong tun na zak le ong delh inla an nek hun ong lap ding hi ziau ei maw. In ong pai khempeuh lungdam khawm, maitai khawm in ah Pasian tonpihna lungdamna ankuang um khawm ni cih tua kipulak nuam hang. Topa in ah thupha ong pia kim ciat ta hen. Ahih leh Topa in thupha ong pia in ah tuni in ah zong Pasian in a pawlpi i thungetna mah bangin ah sunglam pualam pan ong khansakna ci-in i gen zel mah bangin ah sunglam pana khanna Topa in ong pia in ah, nau apna nih nei dih manin ah tua nu le pa le naupate in ah nau ong tawi in ah a mai-ah ong pai nadingin ah Topa min tawh kizawn hang in ah, sia siamahte upate zong mailamah ong pai dingin ah Topa min tawh kizawn nuam hang. Pasian in ah Pa Tuang Suan Khai, Khai San le Nu Ning Ngel Kim, Kim nute innkuan tung pan Pasian in tapa melhoih Lian Hon Sian, Topa in ah Hon Sian ong pia ahih manin ah Topa tungah lungdam ko hang. Amaute mai ong pai in ah, tua mah bangin Pa Nang Sian Khai, Pa Khaipi le Nu Man San Nem, Nu San Boihte tungah Pasian in ah tapa melhoih Mang Khan Khai, Khai Bawi ong pia ahih manin ah, nu le pa le nau Topa in ah a mai ong piak mah bangin ah a mai amau ong paipih nadingin ah Topa min tawh a sam hiang in ah, thunget khit ciangin ah tawmkhat na na ngak lai unla, nupite in ah maw, in na vetna lai-ip nupite in ong pia ding hi cih tua zong kizasak khol hiang in ah, Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua khit ciangin ah nau ken khatkhat in ah ong dom in ah, thupha piakna kong neih khit ciangin thunget khopna nei ni maw. In Late nambat 127 tang 3na. En un, tate pen Topa tung pana letsong hi a, tate pen, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. I simkhiat Topa kammal om bangin tuni in ah Pasian in ah hih lai-ah Lian Hon Sian ahi zongin ah Mang Khan Khai, Khai Bawi le Hon Siante Topa in ah thupha hong pia in ah, a nu gil sung pan cidam taka khut kim kim melhoih, Pasian lim le mel sun in ah, Topa in hong puak manin ah nakpi takin ah lungdam hiang. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Topa Pasian, tuni in ah na tapa Pa Khai San le Nu Kim nute tungah Nangmah in tapa melhoih Topa Lian Hon Sian, Hon Sian, nangmah in khutkim khekim melhoih takin nong piaksak a, thupha pia in ah Topa cidam takin a nu gil sung pan nong suahsak manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa Pasian, tuni in ah hih na tapa Lian Hon Sian, nangman thupha nong piaksak dingin Jesu min tawh na khut ah kong ap uh hi. Pumpi lungsim damin, kha damin, aw sia le pha, pha a khentel theih ciangin, nangmah Gumpa le Topa in sangin, mite ading khuavak a tangsak thupha ngah tapa, pilna a sin theih ciangin pilna sang pen dongin a sin dingin thupha nong piaksak dingin Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Nangman thupha nong piaksak dingin Jesu min tawh na khut ah apin thupha pian thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Thungen ni. Topa Pasian, tuni-in na tapa, tuni-in ah Pa Khaipi le Nu Sanboihte tungah nangmah in tapa melhoih, Pa Pasian, nangmah in Mang Khan Khai, Khai Bawi, cidam takin a nu gil sung pan hong suaksak a, khutkim khekim le melhoih takin thupha nong piak man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Hih na tapa, Topa Pasian, nangman thupha nong piaksak, sathau nong nilhsak dingin Jesu min tawh na khut ah kong ap uh hi. Thupha hong pia inla, Topa Pasian, nangman khan hoih khan phan khangin, aw sia le pha a khentel theih ciangin, Jesu in Topa hi ci-in nangmah, aw Gumpa le Topa nong sang a, aw Topa, leitung pilna a sin ciangin pilna sang pen dongin a zo dingin thupha hong piaksak in. Aw nangmah hong lungdamsak Pasian, nangmah hong lungdamsak, nu le pa lungdamsak, nangmah in ah Topa Pasian, ka minam uh a tawisang tapa hong suaksak ta in. Nangman thupha, Topa, van thupha, lei thupha nong piaksak dingin Jesu min tawh thupha pian na khut ah kong ap uh Pa Pasian aw. Amen. I vekin ah thupha pia in ah thungetna nei khawm ni maw tu in ah. Vekpi in ah thupha pian thungetna nei khawm ni. Halleluiah, a vanglian kong biak uh Topa Pasian, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Na pawlpi tuni in ah Topa Pasian thupha nong pia a, tuni in ah kum 19 a cin ni-in, nangmah in hih lai na tapa Topa Pasian aw, aw Lian Hon Sian, Hon Sian ahi zongin, tuni in ah Topa Pasian aw, Mang Khan Khai, Khai Bawi ahi zongin, Topa, nangmah in thupha nong piaksak dingin na khut ah kong ap uh hi. A lamdang takin thupha hong pia in, sathau hong nilhsak inla, amaute nuntakna sungah nangmah hoihnate mu in, nangmah in Topa Pasian aw, sia le pha a khentel theih ciangin zong, Jesu in Topa hi ci-in nangmah hong tel a hong sang a, thupha ngah tanote nangman hong suaksak ta in. Aw Topa Pasian, Khazih nangma minthanna hong sak inla, a nuntakna sung uah leitung siatnate tawh kipelh in, nangma i minthanna, nangma thuman lampi ah a nungta a kalsuan na tate nangman hong sak ta in. Nangmah in Topa Pasian aw, amau hangin ah Topa, nu le pa lungdamin Pasian nangma min hong thangsak tanote nangman hong suaksak ta in. A lamdang takin Topa nuntakna sung uah Topa thupha ngah, aw nangmah in tate hong hisak inla, a kalsuanna, a hawh a ciahna, sungtum pusuahna, a hihna bangkim ah Topa nangmah in, aw sathau hong nilhsak ta in. Hih lai na tapa Lian Hon Sian min lawh ciangin ahi zongin, na tapa nangmah in, aw Mang Khan Khai min a ka lawh ciangin ahi zongin, leitungah Topa Pasian, mi minthang, mipil, misiam a kisim ciangin, amaute min zong a kisim kha dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Aw nangmah hong itte a kisim ciangin, amaute min a kisim kha dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Aw nangma nasepna sungah a lawhcing a muibun mite min a kilawh ciangin zong, amaute min a kilo dingin nangman thupha hong piaksak in. Hih min Topa nangman thupha hong piaksak a, hih min a kilawh ciangin mite nangmah a muhna nangman hong suaksak in. Jesu min tawh lungdamna ko in, Jesu min tawh na tate nuntakna na khut ah apin thu kong ngen uh, a vanglian kong bia uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hi, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Nupite in ah lai khat hong pia ding ahih manin ah tua na na ngak lai un cih Topa min tawh kipulak nuam hang in ah. Tua in ah a kizom in ah action song te maw, samsuak hi pah ni, khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Hale, lamna tawh Pasian min hong phat nute Topan thupha hong piaksak ta hen aw. Uniform sponsor hong sem a papite Topan thupha hong piaksak ta hen aw. A kilawm, a kilawm kei zaw in lawmten leisak hi photphot ei maw. Ai. Sumpi apna nei nin maw, tua zawh tak ciangin ah nupite la pawl maw, tua hong kiging un cih, ai, a kigen hi. Sumpi apna nei ni e leh. Topa Pasian aw, tuni in ah na tate a dingin ni manpha mahmah. Topa Pasian lungdam ko biakpiakna nuamtak Topa nong neihsak manin na tawh lungdam thu hong ko ung. Ni simin, kal simin, kum simin nong tonpihnate hangin Topa na tawh lungdam thu hong ko ung. Lungdam ko biakpiakna tunin khatvei na mainuai ah hong lui kik ung Topa. Na tate lungsim kha pumpi le a etlawm mahmah paak tawh hi zongin, tunin lungdam ko biakpiakna sepna bawlna tawh hi zongin tunin na mainuai hong kilui khempeuh thupha hong piaksak ta in. Tua bek tham loin sum le pai tawh nong piaksa, neihsa lamsa sum le pai sung panin sawma khatte sawma nihte hi zongin citpiak le building fund le mission a dinga kipanin piakkhiatna khempeuh zong na mainuai ah hong ap ung. Topa Pasian aw, a kizekna na minthanna hi henla a khia na tate a dingin Topa Pasian a gahpha thupha tawh ngat kiksak ta in. Topa Pasian aw, nangman tuni in ah, aw, anphamte a kipan piakkhiatna sepna bawlna khempeuh na mainuai hong ap ung. Tui tawh ei zongin, nekkhawm tawh ei zongin, na tate kihelh ka phawkkhak uh, ka phawkkhak loh tampi tak om ding hi. Hih khempeuh Topa nangman na thei khin a, na tate lunggulhnate zong na thei a, na tate kitangsapnate zong na thei hi. Hih khempeuh a namtui hong sang inla, na vantung kongkhakte kihong henla, amau innkuan mimal a dingin thupha suang ngiat ta hen. Jesu min tawh i van le na khempeuh na khut siangtho muanhuai sungah hong ap ung Topa Pasian aw. Amen. Nupi la pawl khut bengna tawh muak ziahziah ni leh. Topa a pahtawi ahi nupite khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hang. Topa in ah i theihsa mah bangin ah kum 19 sung tawntung a pawlpi hong makaihnate a tomin ah maw, pawlpi tangthu a gen ding. Kei tung hong tuah i ciang maw, kei theihna dandan in ah, kei batna tantan tawh kizui in ah, ken ah pawlpi tangthu genna hong nei hi ning in ah, a masa pen in ah hih bang hun hoih hun pha hong piak biak Topan minthanna tang masa ta hen. I nuntaknate bek tham lo in ah i pawlpi tuni ciang Topan hong kepsak in ah, ama hoihna thupha tawh hong tuam in ah, a kipat a kipan tuni ciang dong ama pawlpi amah mah in hong zunnate hangin ah, tuni in eite na ah kum 19 cinna bang hih bangin ah pahtawi theih i hih manin ah i biak Topan minthanna khempeuh tang masa ta hen. Amen. In ah pawlpi hong piankhiatna thu a kipan hi pah ning maw. In ah kum 2007 kum in ah Tennessee gamke state, Nashville khua kim a teng Zomite in pawlpi denomination deidanna om lo in ah, i biak Pasian a kibang ahihna le minam khat i hihna bulphuh in ah Pasian biakna le phatna neih khop ding lunggulhna kinei hi ci maw. In ah tua panin ah meeting masa amaute in ah meeting na neih in ah meeting li vei kinei hi ci maw. Tua tengah meeting masa a pen a mun Sia A.D. Gin Hangte inn sapna cin maw. Tua pen June kha ni 2 ni, 2007 kum maw. In ah meeting kahte ahih leh Sia A.D. Gin Hang hong nusia khin maw. In ah Reverend Thang Lian Khup, in ah Sia Zam Suan Mung, ZCC Bowling Green, Kentucky ah maw. Bowling Green ah. In tua ciangin ah Pa Pau Za Gen hong nusia khin maw. In ah Pa Tual Khan Suan, Nu Dim Khawl, Siamah Dim Hau Cing, tua teng meeting kah masa pen maw. In ah a nihna ah, meeting kah nihna pen amau hi a, a mun pen Sia Pau Lian le Pa Sian Khan Paute inn hi in ah, tua pen 2007 kum June kha 27 ni maw. In ah Franklin ah a inn uh ahi ci maw. Freedom, tua ciangin ah a thumna, meeting thumna pen Pa Tual Khan Suante inn sapna maw. In ah July kha 19 ni, 2007 kum maw. Tuate a lina ah a mun pen Sia Pau Khan Sian le Pa Sian Khan Paute inn hi in ah, Pau Khan Sian ha. Oh, hih tengah Pau Khan Sian kici ahih ciang a. In ah Sia Pau Khan Lian hi zaw in ci maw, hih tengah a ki-at dandan a ka sim hi in ah. Sorry. In ah tua pen July kha 25 ni, 2007 kum maw. Tua tawh, tua ni in ah hih ZCC pawlpi min kipsakna le maw. In ah tua sungah kihel mi, adult cinin maw, hih kum cingsa mi 31 kihel hi cin. Tua sungah a min ah pen kilo lo ahih manin ah tua sungah pen a pa khai om leh no zong a pa khai hi pah uh teh maw. In ah tua zong kizasak pah ngei. In ah pawlpi phuh ni in ah a kiteel panmun len masa teng tuate zong sim ni maw. In ah Sia A.D. Ngin Hang advisor, Pa Pau Za Gen advisor, Sia Pau Khan Lian president, Reverend Michael Lian vice president, Sia Gin Khan Piang secretary, Pa Tual Khan Suan assistant secretary. In ah Reverend Cin Za Suan pen treasurer and Reverend Thang Lian Khup pen auditor, Sia Zam Suan Mung auditor, Pa Nang Suan Kap member, Pa Nang Sang Lian maw, Engine Nang Sang Lian kici in ah tua pen a member maw. Tua ciangin ah Reverend Michael Lian le Reverend Cin Za Suan pen pawlpi kipat khit a sawt lo in ah amau le amau kitawp uh a, amau mun position pen kum tawp dong kihu lo hi ci maw. In ah Women Ministry makai pen Siamah Dim Hau Cing hi in ah, Youth Ministry makai pen Pa Pum Khan Mang hi ci maw. Biakpiak kikhopna, biakinn munte maw, mun li, tua i kikhopna tawh mun li a kilaih hi in ah tuate zong hong gen ning maw. In ah Franklin Vineyard Church ah pen Nipi nih kikhawm maw, tua tengah Nipi nih kikhawm in ah, tua ciangin ah New River Fellowship Church ah pen hih Murfreesboro ah August 2007 panin ah September 2011 ciang maw, tua teng pen a kisap lo maw, kisap lo hi ci. Inah Christchurch cianginah Old Hickory Boulevard maw, tua pen 2011 October kha paninah 2017 ciang kihawm inah tua pen kal khat cianginah 50 tang maw, tua kipia kha hi ci. Tunah tua paninah hih tua i kikhopna biakinn Lighthouse Christian Fellowship pen tuni-ah i zat i na mun pen 2018 January kha paninah tu dong hi a, i biakinn man masiah zong hi kha ding hi. Halleluiah. Tua ahih maninah hih ciang mah hong tunpih i biak Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Inah kumpi ah maw registration a kingahna maw, tua pen federal government paninah EIN number 501(c)(3) status le TN state ah non-profit corporation cihte kumpi thukhun tawh kituakin kingah khin hi ci maw. Inah Zomi Christian Church pawlpi i a ngimnate maw, pawlpi ngimna zong a thei mumal mel lo zong kiom mai thei ciangin maw, tuate zong hoihtakin ah i theih ding maw. Inah bang hiam cihleh Pasian nasepna le biakpiakna tawh Mate a lian 28, a neu 19, 20 sunga sawlpina kicinsak nading ci maw. Pawlpi deidanna om loin Pasian thu sungah picin semsem nadingin khaici tuh ding maw. Pawlpi mite ci le sa le kha sungah kisapnate itna tawh ki-angvan ding ci. Tua pen pawlpi i ngimna maw, ngimna bulpite. Tua cianginah pawlpi i a up, i sandante maw. Inah tua zong hih pen i pawlpi khat a ahih cianginah theih dingah a kisam mahmah pawl zong hi e maw. Inah upnate ah bang hiam cihleh Pa, Tapa, Kha Siangtho a kilang a kihualkhawm maw, a nungta Pasian khat bek om hi cinah ka um uh hi ci maw. Hih sunga a omten ei i upna bulpite hi. Inah Lai Siangtho pen a nungta Pasian humop kammal hi a, khialhna om lo, a val om lo, a kicing hi ci-in ki-um hi maw. Inah tua cianginah Topa Jesuh in sihna zo-in a thawhkik bangin amah a um mite zong thokik ding hi ci-in ki-um hi, ka um uh hi maw. Tua cianginah amah kammal om bangin Topa Jesuh in khatvei hong paikik ding hi ci-in ka um uh hi ci. Topa Jesuh hong pai kik ding khawng a lamen mel lo khawng hi le bel i upna tawh kituak nawn lo, pawlpi thulet tawh kituak nawn lo hi ci maw. Tua khawng ngaihsut huai mahmah ei. Inah tua hinah i tup i ngimnate pen tua dan teng maw. Tua cianginah pawlpi sia neihna maw. Pawlpi sia neihna ah 2011 January kha kipat cianginah pawlpi sunga om Reverend Pau Khan Lian le Siamah Dim Hau Cingte kha khat ciangin mi khat teh dollar 400 tuak love gift a kikimin kipia hi ci maw. Amaute gel pen ei a dia sia masa suak ve maw. Inah 2012 kum teh Sia Dal Deih Piang, Sia Piang maw, kicial hi ci. 2013 kum teh pawlpi sunga member khat ahi Sia Thawng Lam Tung, Sia Thawng Lam maw. Tua pen khangno lam sia dinginah love gift kipia hi ci maw. Tua cianginah 2017 January kha cianginah Siamah Don Ngaih Lian kei maw, part time inah kila inah maw, tua paninah dollar 200 tawh kilen kisang suak ve maw. Inah tua cianginah 2023 May kha cianginah kei pen full time maw, full time inah, full time minister dinginah ong kisang maw. Inah Sia Thawng Lam pen 2024 kum inah full time dingin kisang maw. Tua cianginah church building kipatna pen Pa Pau Za Gen maw, ong nusia khin, inah 2011 kum inah building fund dinginah 3000 hong piakkhiatna tawh pha inah 2012 kum paninah building fund don kipanin tun building kilamta hi ci maw. Inah hih pen ong lunphul nanginah leikha in petlet a cih pen Upa Pau Za Gen maw, tawh ama dingin zahtakna pia hang, amah om nawn lo hang maw. Ei a dinginah leikha mangpi khat ahihnate phawk hang, nakpi takinah Topa inah a innkuanpihte thupha ong piaksak ta hen. Inah Sunday school pen Pawlpi kipat panin ah maw, Sunday school kinei to suak in ah, tu-in ah pen, class kua maw, class kua, khan kua hi-in ah, sia siamah kua tawh maw, sia siamah kua kinei in ah, tu laitakin ah pen Sunday school naupang pen 140 pha maw, 140 lian pha hi ci. In ah tua ciangin ah bylaw kipsakna ah 2011 kum in ah November kha, kal nihna Nipi ni in ah ZCC pawlpi bylaw kipsakna kinei hi ci. Tua tengah bang ci hiam cih leh ZCC bylaw pen pawlpi EC teng in ah kum khat sung phial mah a lai malmal, word by word maw, in ah kikum in thukim khit teh Nipi ni mipi kikhopna ah kikipsak ahi hi ci maw. In, hihte khempeuh eima ah a kisem, i makaite i sep vive ahih ciang maw, Topa'n amaute zang in ah i pawlpi, i thukhun dingte, i bylaw dingte, amau i geelna tungtawn in ah Pasian in ah hih ciang hong tunpih ahih manin ah nakpi takin ah i makaite Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah tua ciangin ah tu-in ah pawlpi thungetna maw, pawlpi thungetna lamah, a kipatna pen, pawlpi thunget pen 2011 kum panin ah kinei hi ci maw, tuni dong mah kizom to suak a, tu-in ah pawlpi thunget ahih leh pawlkhat, pawlpi mi i hih hangah a thei khol lo zong om mai thei cia maw. In ah, tise in detail deuh in ah tawmcik khat maw. Khatna ah pawlpi min tawh kha sim kal masa maw. Ni thum sung, nai 10 pan 12, kha thak thungetna le Kalsim Friday thungetna nitak nai 6 pan nai 8 PM dong Pa Dal Go Tuangte inn, Pa Dal Tuangte inn ah kinei den maw. In ah hihte pawl bel biakinn i zawh ciangin ah biakinn mah a kizang ding hi maw. In ah nihna ah pawlpi min tawh Kalsim Sani Saturday thunget nai 10 panin ah 12 dong biakinn ah kinei den hi. In ah tua ciang thumna ah pawlpi in kum simin kum bei kuan maw, kum bei ma deuh le kum thak kikal ah, antan thunget maw, ni thum sung kinei den hi maw. In ah tua tengah bel siate bek hi lo in ah pawlpi mi a kizo zahzah maw, tua pen kirethan, tua pen a om den maw. In ah tua ciangin ah, khangno biakpiakna hunte maw. In ah hih tengah bang hiam cih leh, kha sim in ah kaltawpna nitak nai 6 PM panin nai 8 dong khangnote in makaihna tawh biakpiakna kinei den in ah khangnote in biakpiakna hong neihpih den maw. In ah tua ciang nupite ahih leh, kha sim kal thumna Nipi nitak nai 6 panin ah nai 8. Amau hihte ah hong makaih den maw, biakpiakna kinei den hi ci. Tua ciangin ah home cell neihna maw. Home cell pen 2012 kum panin ah, pawlpi in home cell kinei maw, tua panin ah kinei in ah, tu-in ahih leh kha sim in ah Saturday kal nihna le kal lina ta in home cell biakpiakna kinei hi ci maw. Tua ciangin ah ZCC pawlpi home cell pen tu-in ah, mun 14 maw, cell 14 in kikhen maw. In ah tua khempeuh ah zong makai khat ciat kikoih maw. In ah tua dan in ah tu lian laitakin ah, kikalsuan hi cih i tua kigen nuam hang. Tua ciangin ah mission nasepna ahih leh mission pen, a masa in ah, mun nih maw, pawlpi in ah mun nih in ah, mun nih na kisem masa in ah tu-in ahih leh mun giat maw, mun giat kinei in ah tua teng pen hih mun li tak ciangin ah, bang ci dei hia, time tawh maw, a time tawh, mission time tawh kikhah. Tua pen a hun nei ka cihnopna maw, kiciangtan in ah kum 5 sung hi in ah hih, li tak ciangin ah church planting maw, in ah, private mission dan in ah ei pawlpi i mission field taktak dan in ah maw, mun li kinei hi cih tua kizasak nuam hi hang. In ah tu laitakin ah pen pawlpi member pen maw, in ah, mimal 502 maw. Mimal lian pen 502. Sorry. In ah 502 hi in ah, single ahih leh mi 22. Hi in ah innkuan ahih leh 111 maw. Innkuan 111 hi in ah, inn nei vekpi pen 119 maw. Hi tua dan teng hi in ah, hih khempeuh hong pian nadingin ah i makaite maw taw, Topa in ah a hong zatsaknate hangin ah hih ciang Topa in hong tonpih ahih manin nakpi takin i lungdam hi. Tua ciangin ah hih bang hong piankhiat nadingin ah a nungah volunteer a sem mahmah a kimangngilh kha den pawlkhat om thei maw. Tuate lakah zong 2009 pan 10 kikal sung khawng bang pen hiah Pa Deih Lian le Pa Khen Thangte pawl amau tangval lai hi in ah, a tangval lai hi in ah amau pen sawl tangzang mahmah in ah mi pen hong tung masasa pen amau va seyung iat ci mai ni maw, va approach in ah hih tengah kikhopna om hi, biakinn om hi ci-in ah, kikhopna biakpiakna om hi ci-in ah amau bangci va dawn va kha, amaute gel ahi zongin a dangte maw, tampi takin ah a nungah a panpih om hi cih tuate zong khatvei ciang amaute zong Topa in thupha hong piaksak hen la maw taw, tua mah banga tu laitak a sem laite khempeuh zong Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hihte khempeuh Topa minthanna hi hen la, hih pawlpi pen Pasian in a lam ahih mah bangin ah Pasian mah in ah hong khangto tosak lai ta hen. Makaite le mipite ahi zongin, sia siamahte Topa in ah kithutuahna, kilungtuahna le maw taw, ama hoihna a thak a thakin ah hong muhsakna pawlpi hisak ngiat ta hen ci-in ah Jesu min tawh thupha kipia hang ei. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Amen. Tu-in ah Olive te maw, Olive te, Olive Home Cell panin ah la pawl khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Pasian min phat nang nei Olive Khumselte Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hih ciang dongah Pasian phatna sungah Topan hong tonpih ahih manin ama min siangtho phat hang maw taw. Tuni in ah revival last night ci ding maw, ni tawpna ni nunung om lai ding a, nitak nai 7 in ah kipan ding hi cih kizasak hang ei maw. In ah kum pawlpi kum 19 cinna muakna in ah pawlpi in ah nek le dawn vaihawm den in ah siapa in zong hong pulak khin in ah a kuamah ciat ne in ah ciah loin kikhawm suak ni aw. In ah an hong vaihawmsak pen Upa Pa Mang Suan le Upa Pa Lalpite tungah zong lungdam in ah, a nuai lamah nek le dawn kivaihawm in ah, hih tak panin ah i tuahsuk ciangin ah Upa Pa Nang Tal le Upa Pa Tung Boihte in ah Lamka nadingin ah hong ngak in cin, i tate zong ei bel a theisa khatvei remind kik ni in ah, mawtaw sungtum pusuahna tam ahih manin ah tua Pa Nang Tal le Pa Tung Boihte i a khut hong lam ciangin ah Lamka in ah tua takah an ne khawm ni maw. In ah a sungah zong kine thei a, tua khit ciangin ah mawtaw sungah a ne nuamte a ding zongin ah box tawh kikoih ding hi cih hong zasak ahih manin tua nek le dawn den ciangin ah i hunte i man ciangin ah nek le dawn vai tua teng hong gen nuam ing maw. In ah Pasian in ah tukum in ah maw, a diakdiak in ah pawlpi birthday tawh kituak mah in ah tuni in ah Sia Pau Pute nupa zong biakpiakna a luikhawm dingin ah thupha hong pia maw taw, ei pawlpi mite i hamphatna hi in ah zong, siapate tungtawn in ah zong pawlpi a ding, ei mimal a ding, ei innkuan a dingin kitangsam thu le la tampite mah a thak in ah Topa in ah hong pulak hi ahih manin Topa tungah le siapate tungah lungdamna pulak hang ei maw. In ah hun uk ka hih ciangin ah ken hun tawm khat hong la lai ning in ah ka lungsim ah hong suak khat in pawlpi birthday tawh kituak zong pawlpi a dingin ah thupha paihna nei khawm le hang ut ing ei maw. In ah Gamlak Vakna a lian 6 a neu 24 pan 26 i sim tak ciangin ah Topa in ah note tungah cih pen ka lungsim sungah ZCC pawlpi tungah cih maw taw, bang a le pulak khiat ding ka lungsim ah hong suak ahih ciangin ah no ka pulak sim in ah ta hen ka cih leh den ah kipatna dan in ah kipatna hong lap kha lote in zong participation ci ni maw, amen ci ni in ah tua pulak khawm ni cih hong gen nuam ing ei maw. Topa in ZCC thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in ZCC pawlpi tungah a maitang hong tangsak in hong ompih ta hen. Topa in ZCC pawlpi tungah a maipha hong pia henla, a pawlpi mi khempeuh tungah nopsakna hong pia ta hen. Amen. Topa in a pawlpi hong phungvuh in ah khanglian in ama min a dingin Topa in hong zang semsem ngiat ta hen. I vekpi in ah dingto ni ei. Tuni Pasian kammal i ngaih ding hun hi ta in ah, Topa in ei a dingin ah bang hong pulak ding hiam cih eite in ah tuni in ah lunggulhna le Kha Siangtho ompihna ngak kawm in ah, a zang ding tawh siapa le Kha Siangtho i aw neih zah tawh, i lungdamna zah tawh muak in ah, siapa pu muak khawm nei maw, siapa in ah a tawpna thupha piakna le an a dingin ah lungdam kohna hong nei suak ding hi. Halleluiah! Pasian min tawh hong paipa muak ni. Lungdamna tampi om in ah, pawlpi 19 i cih ciangin ah, mihing hi leh teenager a zo ding hi ta mawk in ah, kum 13 pan 19 pen 13th panin ah a teen om toto a, 19 hi in ah, tua zawh ciang 20 om nawn lo ahih manin ah, mai kum panin a picing a kituat ding, amah le ama khia zong a ding ding hi ta mawk ahih manin ah, Topa'n hih tan hong tonpih bek loin, Hebru sungah no hong makaih masate, makaite zahtak unla, amau upna pen note in ah limtakin zui un a cih bangin ah, Pa Pasian in a beisa hun a hong makaihte, amau upna le amau nuntakna a manphate zui thei dingin thupha hong pia ciat ta hen. Lai Siangtho hong simsuak phot ning in ah, Tua ciangin ah tutkhuan kipia pan ni maw. Johan a lian 15na a neu 1 pan 8 hong sim ding hing. Tua ciangin Jesu in, kei pen lenggui taktak ka hi a, ka Pa pen lenggui lo neipa ahi hi. Amah in a gah lo hiang khempeuh satkhia a, a gah hiangte khempeuh a gah semsem theih nadingin a puah hi. Hih lai-ah puah cih pen Mangkam ah prune kici maw. Pruning cih pen a tan hi cihna hi. A gah lote a tan hi. Note tungah ka hong thugente hangin note a siang na suak khin zo uh hi. Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong no tawh kizom paisuak ding ka hi hi. A hiang pen a gui tawh a kizop kei leh a gah a gah theih loh mah bangin note kei tawh na kizop kei uh leh na gah thei kei ding uh hi. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun kei tawh kizom paisuak le uh cin gah tampi gah ding uh hi. Kei tawh a kizom lo mite lenggui hiang bangin kipaikhia in keutum hi. Tua a hiangte meikhuk sungah kilawnin kihaltum hi. Kei tawh hong kizom uh a, note zong kei sungah na om nak uh leh na nget peuhpeuh uh, na nget peuhpeuh uh hong ngen le uh cin, na deih peuhpeuh uh hong ngen le uh cin hong kipia ding hi. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a langsak ding na hi uh a, keima nungzuite na hihna uh zong a kilang ding ahi hi. Pa Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik ua le. Tuni a i gen sawm pen gahpha nuntakna ading a thusim ci ni in ah, gahpha nuam i hih manin a thusim tampi gen ding om inteh, tua lakah kei man ah tam lo kong teelkhiat hi in ah, gahpha, tuni i thulu, gahpha a gah tampi, Lai Siangtho tua mun i et leh gah nam thum omsak pah ei. Johan a lian 15na, khatna a gah ci maw, a nihna gah sem ci, tua ciang a neu 8na gah semsem ci, Mangkam ah bel gah ci in ah, fruit ci in ah, tua ciang more fruit ci in ah, tua ciang much fruit ci e maw. Tua pen a grammar a en ding hi leng gah toto, tam semsem gah theihna tua om ahih manin tua tawh kisai tuni in ah gen sawm hi hang cih a kizasak hi ni in ah, hih lai-ah bang gen nuam masa ka hiam cih leh, i nuntakna ah Pasian in ah ei tawh kisai in ah ama nasepna hong telsak bang hun khawng ei tam. A diakin tuni in ah pawlpi tawh kisai ahih man, kum 19 Topa hong tonpihna i pulak a, i za a, lungdam huai i sa a, makai masate tangthu hong dampih lai om a, hong beisan khin zong om khin man ahih manin tua 19 khualzinna sungah tua ah Topa in ah ei lakah eima nuntakna ah zong bang sem in i tel tam cih bang. Tua bek hi loin Lai Siangtho na nuntakna tu hun sawng khawngin hong nosuak thak a om hiam maw? Bang hang hiam cih leh a Lai Siangtho kammal mahmah a vekin ah Topa i humop i cih bel man hi. Ahi zongin a hun zui in ah kei a ding mahmah hi ve aw i cih hong om ei ve Pasian kammal. Tua bang hong, Mangten a text pan, a lai mai pan hong lengkhia liang maw, a cih zah un ah, tua bang zah in ei a ding mahmah i cih a om tam. Tua bek hi loin i thungetna zong, ka thungetna zong Topa in ah hong dawng takpi cih i nei tam cih a thumapi ah kong gen nop hi in ah. Bang hang hiam cih leh i nuntakna pen zan nitak a i gen bangin a sang zaw dinga Topa in hong nuntaksak hi. Zan nitak kong gen loh hang a tangthu khat hong gen ning in ah, laibu ah tampi tun kigelh ta in ah, hih lai-a Native America te in ah, hih lai-a a na teng masate in ah, papi khat in ah a gamvakna ah muvanlai tui va la hi ci ei ve. A muvanlai tui pen inn ah ciahpih in, tang khat pen ciahpih in ah, a inn uah a akpi op lai, tua i a aktui lakah koih ci. Tua koih tak ciangah tua ak inn ah na op ahih mana, a aknote hong keuh hon ciang, tua muvanlai zong a tui zong keuh e. Tua ciangah a pi in ah akpi ngeina dana leikhawng khuatin a note in ah a nung a zui-in, Tua muvanlai no pen in zong tua akpi pen a pi mah sa ahih cianga, zui hi ci ahi ve, zui kawikawi hi ci. Tua pen hong gol deuh kha thum khawng, kha li khawng hong hih tak cianga ni khat ci ahi ve. Vanlai-ah muvanlai leng mu inah akpi pen inah patauhna aw gingsak maw, kibu un cih khat gingsak. Thak khatah akno teng kibu lian. Tua a muvanlai no zong kibu lian. Tua zawh cianga pausak ahi ve tua aknote lakah. Tua akpi inah hua bang na muh sim unah, hua pen vasate laka kumpi a kici ahi hi. Tua inah eite hong ne ding hi. Tua ahih man hua na muh sim unah, amah pen a sang penpen a zong a leng thei ahih manin kibu zel ding hi uh teh ci inah. Tua muvanlai no pen in, aw ahi maw, ei pen ak hi lel a, hua pen muvanlai hi a maw, a ci hi ci ahi ve. A tangthu kigelhna ah tua muvanlai no pen a dangte sang golzaw in zong khanhat in, a hiang aksi in si hi ci ahi ve. Aksi a si cih ciang i telsa hi. Den ciang zong aksa ne ding hi ciang. Tuni inah Pasian in nang hua tan a len nading hong pi khin napi, nang sunga om khin hi napi, a hiangin leikhuat beka na nuntak le bel, muvanlai vision pen kilometer 3 pan 5 tan zong muban hi ci e maw. Tua hanga bird's eye view ci, leitung vasa i muhdan, mah laibu gelhte khawngin tua kammal zang e. A hiangin ei akpi a pen worm's view ci e maw. Bang cihna a cih leh tangtel i muhtan cihna ahi ve. A tamzawte pen tangtel muhtan beka kinungta in, pawlkhat pen hua beka kinungta thei. Tua ahih manin tu tunga i thulu ah, tu kuma i thulu ah a gahpha, gahpha sem nuntakna nei dingin ah, tua tawh kisai bangzah hiam gen nuam hi hang. Inah i Lai Siangtho sungah hih lai-a gah tawh kisai i et tak ciangin Topa Jesu in bang gen nuam hiam cih leh, tua productive kong cih kammal kong zatna pen gah tampi kawkna hi a. Lai Siangtho tua a lian 15, Johan a 15 a neu 8na thu thum kimu hi maw. Bang teng kimu hiam cih leh, a kammal dena i simna zong kimu inah, gah i cih pen in Pasian minthangsak a, ka Pa minthanna ahi hi ci ahih manin, khatna gah i neih ciangin i Pasian minthangsak a, a nihna gah i neih tak ciangin Jesu nungzui taktak i hihna kitel a maw. Tua ciangin a thumna, Topa in eite pen gah nei ciat dingin hong deih hi cih kimu hi. Ute naute, tua ahih manin gah i neih tak ciangin Topa minthanna. Tua mah bangin Topa in ei a gah nei dingin hong deih a, Jesu Khrist nungzui taktak, ka nungzui taktak na hi uh hi cih a kilah nadingin ci ciatciate maw, a kilah nadingin gah neih ding kisam. Johan 15:16na ah gahna tawh kisai om leuleu in, hih kammal, hih mun pen Lai Siangtho sungah a kisim tam mahmahna mun hi a, note in kei nong teel kei uh a, keiman note kong teel hi. Pawlkhatte pen in tua tan nuam kisa lua. Bang hang hiam cih leh Topa in hong teel ahih tak ciang, a hiang a ban sim le uh cin, note pai-in gah in ci ahi ve. Hong teelna hang pen mawk peuhmah, kei Pasian teel ci-in ah, a banah i hong teelna hang a genna pen maw, note pai-in gah in, na gah uh a kipsuak nadingin ci ahi ve. Ute naute, tuni-in ah na gah uh a pulh pahpah nang hi lo, na gah uh hutpak ding cih khawng zong om. Pawlkhat pen hong kithawi leilei mah ve aw, a hiang bei pahpah ve maw. Tua hanga Ephraim aw, Lai Siangtho Hosea sungah Israel aw cihna hi. Ephraim aw, bang hanga kei nong itna pen zingsanga daitui kai hong theng tua tawh kibang hiam ci e. I nuntakna Pasian thu ah bangci ding e, i kip, kikip lo mahmah hi. Israel-te zong na kip tuan lo hi. Tua bangin ah Topa in gah nei ding, i hotkhiatna i ngahna pen gah neih nadinga Topa in hong deih mana tua hotkhiatna kinei hi a. Tua bek hi loin ah, eimah in ah tua gah neihna productive i cih ciangin tampi phakna, ahih kei leh i nuntakna manpha taka nuntakna zatna pen ah gah tampi, a gah bei nawn lo ding. Ute naute, Khristian nuntakna, ahih kei leh Pasian nasepna a nuam mahmah khat pen, mi khenkhat in ah, aw, tua lai-a na thugenna pan kei na na piangthak in maw, ken hih lai-ah Pasian na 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 sem in, ahih kei leh ken hih bangin na na hanciam in, ci ahi zong, tua bang i zak khak ciang nuntak man om e. I khasum khawng hi lo ahi ve tuate. I khasum khawng bel thu tuam ei. Ahi hang a tawntung taktak a lungdamna pen mi nuntakna kikhel a, khatpa bangin a lamdang mahmah khat hong gen ziau leng. Pasian kammal vanglian ahih dan. Ko Shillong a paito in ci pak ni, a kum zong 2003 khawng, 2002 khawng ei tam maw. Shillong a ken meeting nei ci ni ei. Shillong ka cih ciang Meghalaya hi in ah, ko omna pan tai 100 khawng hi. Kei meeting nei in ah, pawlpi vai committee nei. Ahi hang a ei mite kiangah, Zomite kiangah, kei hong hawhto ka hih tak ciangin ah, Tyrannus Hall kici pen ah, tua sangnaupangte omna pen ah, Zomi om teng kikaikhawm ni, nitak lam in ah, sun an hong nekpih nuam ing ci in ah, sun an a huan ding le a sai ding koih e. Tua pen bang teng gen ka hiam cih leh, tua kikhopna, pawlpi a khandan, leitung a pawlpi khandan, tam lo cik gen kei ve. Tua ciang thu ngen. Tua lai-a hong kikhawm, amah bel a piangthaksa, piangthaksa. Ahi hang a a tho kik mahmah lo. A tho ci leng, a tuite mah in ah tai pahpah khat. Amah tua lai-ah a lamdang taka Pasian in lawng in ah, ka thugen pen nungtolh thawhkik nang zong hi lo. Leitung a pawlpi khanna tam lo gen kei ve. Tua pen tho amah inn a tun tak ciangah kisilin, a mul kiatin, a sam metin, a puan siangsilin, tua kipata zatem nawn lo, amah zutdawn nawn lo, pawlpi upa khawng a pang suak e. Lawnna tang e. Lamdang mahmah. Mihing tha in a zawh lo ahi ve. Dam sung phial a, a dawn ding khat pen tua bangin Pasian kammal in khel vilvel e. Ute naute, tua bang i muh ciang i leitung nuntakna lamdang Pasian kammal a hiam dan pen maw. Tua ahih manin tuni-in ah Topa in gah deih a, gah lamen a, ei hong vil den a, a gah lo, Luka lian 13na, a gah lo theikung pen Topa in ah va en a, singkung pen va en a, bang hang a gah lo hiam ci hi. Nasempa in ah ek lei sung lai ni ci. Tuni tak lamin ei pawlpi sungah zong gah ding, i hanciam ding deih hi hang. Lai Siangtho sungah gahna tawh kisai nam li in ah, nam khat, khatna, lungsim kikhelna khat pen maw, Lai Siangtho sungah lungsim kikhelna, mawh kisikna pan a den a kong gen lian, ama nuntakna hong kikhel lian, ama nuntakna a lui hi nawn lo, a thak hong hite, tua gahna nam khat hi. Tua hangin Johan in zong, na kisikna pen uh a gah thei dingin kisik un ci e maw. Tua khatna hi. A nihna, kha gahna. Kha gahna i cih ciangin itna khawng, lungdamna khawng, ahih kei leh lungduaina khawng, amah le amah kidekzawhna khawng, tua bangin nam kua om hi kha gah i cih pen. Kha gahte hi loin kha gah hi. Khat na neih nak leh a dang zong neih ding hi. Amah pen a kikhilkhawm hi. Khat ka nei in a dang koi lama om hiam cih ding hi lo hi. Tua zong mi piangthak khat na hih nak leh na neih ding ahi ve. Na claim ngam ding, Pasian min tawh na lak ngam ding i ci nuam hi hang maw. Tua a nihna hi. Tua ciang a thumna, mi khat Jesu Khrist kianga na thungetna tawh na na tunpih hiam? Nangma counselling na pana, lamlahna pana hong piangthak maw? Ahih kei leh nangma hanciamna amah in ah Jesu hong muh lawh leh tua zong gah khat hi. A lina, mi tunga na pha khat sepna, mi tunga na hoih khat va sepna, Lai Siangtho sungah kamsangte tunga lungdam kohna khawng, sawltak tunga lungdam kohna khawng, ahih kei leh kam mina tuihai khat na piak le zong lungdamna sang loin om lo ding ci e Pasian in. Na pha sepna. Matthew a lian 25na ah, ka gilkial lai-in an nong pia a, thong a ka kiat lai-in nong veh a, zato inn a ka lup lai-in nong kan a, ahih kei leh puan nei lo a ka om lai-in, tua in Topa in kei tua ka hi hi a cih pen, tua bangin na pha sepna, tua a gahna zong kiciamteh hi cih tua gen nuam hi hang. Ahih leh li, nam li, ahi thei tanin, a tom, ahi thei tanin gen sawm ni in ah, nam li gah nading tawh kisai in ah, i Lai Siangtho sunga i gen nop om in ah, four conditions. Bang hanga conditions kammal zang ka hiam cih leh, gah hi ci-in om leng gah mai ding cih om thei lo. I gah ding leh cihna hi ve. Khatna, zung thuktak ka khak kul hi cihna hi ve. Na tu hithiat leng i zung zong na paipai na ve cih om lo. I zung a pai nadingin vai tampi neih kul hi. Tua zung a om kei leh gah zong om lo a. Maw? Tan 4 khawng mah hi inteh. Ka sim kum in ah, kei zong sang naupangte in ah bang a, no, huan neucik maw, huan neucik, siate in ah huan neucik bawl unla, pawlkhatte in lothang, pawlkhatte in zasan, pawlkhatte in ah bang a na cin theihtheih uh cing un, tua pen experiment, etteh et nadingin ci e. Kei zong ka laisai tua hoih ngel ei ci-in ah, ek lei va la in ah, kum 11 maw ka hih kum hi in ah, ek lei va kaikhawm in ah, tua pen bang a, a neu no khat bawl e. Tua lai-ah a lothang pen a pum a koih leng, a pum a koih pen pam maihsa ka hih ciangin, a laizangah phel maw, at phei in ah, ka et ciangin tua a lu lam dawn ziauziau hi ven, lothang pumte a lu lam dawn ziauziau hi ven. A dawn lam pen ken tuh e. A dawn lam tuh. In ah amah dawn to pah lel ding ahih ciang ci-a tuh. Tuibuak. A zingsang nitak a ka tuh pen a zing bang ciang tua a dawn lam pen tawm khat hong khangto zezen ahi ve phot a. A hiang a sun ciangin na buai e. A zing ciang bei khin e. Ken lamdang sa in a nuai ka et leh amah a zung om lopi a tuh ka dan ka hi ve. Tua a zung om lam pen ko zasan gawi a gawi. A zung om lo peuhpeuh pen gah ngei lo ding, zong nungta lo ding hi cihna hi maw? Tan 4 a dingin tulai naupang tan 4te gen mawk leng hai hong sa mahmah un cin. Tulai a te pen tan 3 khawng a zong novel khawng sim thei ta e maw? Mangkam a sahpipi sim thei ta uh in ah. Tua ahih man tuni a kong gen nop bang hiam cih leh a zung a thuk a, a zung a khak kei leh gah lo ding hi cihna hi. Tua hangin ah hiah Jeremiah a lian 17na ah nam nih gen ahi ve. Pasian a it mi, Topa a zahtak mipa pen lui gei-a sing kisuan bang hi a, ni a sat hun ciangin amah pen a tehkia lo ding a, tua ciang khal ciangin zong amah bangmah buai lo ding hi. Nam nih gen ahi ve. Hih lai-ah zong gelh pah ing in ah, ni a sat hun i cih pen bang hun hiam cih leh haksatna khawng hong tun hun, buaina khawng hong tun hun, i nasepna tawh na teng hong kituah khit hun, i sum neih loh laitak khawng tawh inn lamte in ah sum hong khak hun a cih khawng tawh zong kituak sehse. Kua hiam khat thugen danin gen leng, ka zi, ko inn sungah zin ka neih uh ciang, ka zi lamte ahih ciang sum ka neih laitak uh na hi gige ci e. Kei lamte ahih ciang ka sum neih loh laitak uh hi sese. Tua bang zong om thei e maw? Bangbang hileh tua nisa cih penah i nuntakna pressure maw, ong neng ahih kei leh lunghihmawh ding tamna, tua pen nisat hun hi. I veka i tuah hi tua bel. Sum le pai bek hi kei, damlohna vai a zong tuak hang, i sepna vai a zong tuak hang, a thu a la om lopi khawngin nasepna kitawpsak cih khawng a zong tuak hi hang. Bek loin nasepna sungah a nuam khol lo tawh semkhawm kha cih khawng, a zulhtat khat tawh semkhawm kha, ama sep ding a kim khat pen en sepsak, tua hi kei le ei zong fire kha thei cih khawng om e. Tua bang lakah i nuntakna nisat hun i nuntakna om hi. Tua bang ciang ei ve, tua zungthuk a kisapna. Zungthukna na neih nak leh tua banga nisatna ah zong nang buai lo ding hi teh a ci ei ve. Ute naute, bang hang a buai lo ding ci nuam hiam cih leh Topa ah ama sungah nangmah na, nangma nourishment, nangma kivak nading, nangma nom nading, nangma nosuah nading a zungthuk in ah na la ahih manin. A nihna, khuakheng hun, nisat hun, guahzuk loh hun, Jeremiah in ci citciat e. Tua nisat loh hun in bang hong gen nuam hiam cih leh i taksapna tampi nei nawn lo, kicing thei vet nawn lo, tua bang lakah zong Topa in ah i nuntakna zung a khate pen maw, tawmcik nei ta leh lungkimna, tampi nei ta leh zong Topa lungkimna, tua pen zung khakna kinga hi ci nuam hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah tua khatna, nang gah pha ding na hih leh zungthuk kha in. Ute naute, nisuh kung en ci ziau ve hang in ah. Nisuh kung i cih pen nam, pawlkhat ten nam 300 val om ci ve tua nisuh kung pen. Ei pawl in ah i nisuh kung muhte pawl pen mun phiah ding a, a mun phiah zong inn mai phiat nading a hampha mahmah, a zol mel lo, tuate pawl tam mahmah in ei kiangah. Ahi zongin tua palm tree i cihte, hua hih gamkeu taktak lakah a pote, tua palm tree te pen pawlkhat ten Lai Siangtho ah tumsing in let uh in ah, tumsing zong na kici maw hi lo maw cih ken tel keng in, bangbang hi leh tua nisuh kung palm tree pen a thupitna bel amah lui gei khawngah po lo. Lui gei ah bel sing tam po lele, sing namcin po lele. Ahi hang tua palm tree cih tua nisuh kung lian pen gamkeu laitakah tui om lohna po citciat e. Bangci po thei hiam cih leh amah in zung kha suksuk in tua a satna pi 3 khawng bang sehnel bekbek hi phot ta leh pi 3 nuai-a leinom a omna tan va nawk sukin tua lai-ah tui ngah in amah pen a kim a kiangah guah zu ngei lo. Ahi zongin amah pen hing zo mawk hi. Pua tua palm tree nisuh kung 70 val omna tua Elim kici mun bang 92 maw, tua omna penah amah tam ahih manin tui phul hi ci ve. Ute naute, tua tui a phul theihna pen bang hang hiam cih leh tua nisuh kung a zung thuk mahmah a pi 50 tan maw, 30 tan maw, a na lut tak ciangin tua a nuai pek a tui 70 val nisuh kung in ah tui hong hup to in tuate in ah tui dawn ding oasis i cih maw Mangkam a. Gamkeu lai zanga tui khuk pen tua nisuh kungte zung tua zui to a tui hong pai ahi ve. Tuni in ah ute naute, na inn sung uh Sahara Desert, Sahara gamkeu bangin keu phial ta ve. Khat vei zong guah zu vet lo. Hiah South America khuapi khat a guah zuk loh zawh kum 500 a pha khat om ahi ve, Google ah zong leucin, kum 500 lam guah zu nai lo khat om ahi ve tutan. I innsung pen gamkeu lak bang ta le zong, a zung thuk taka a na lut i om nak leh tuikhuk hong piang ding hi. Tua ahih manin tua zung kha ding i cih ciangin pai suksukin, ute naute, biakpiakna in ah zung hong khasak, Pasian kammal ngaihna in zung hong khasak, mite tawh kikhawl a, teci panna i genkhopna in zung hong khasak, home cell i kikhopna in zung hong khasak, tawmtawm a, tawmtawm a tawm ciat hi hang, thakhat a thukpi kitung pen han lo hi. Cialpi khawng hih banga revival program khawng i neih ciang a zung khak dan pen manlang zaw deuh mai thei. Tua ci lo pen i nuntakna tawmtawm mah a hanciamte na khasuk, na la lut suksuk hi cih tua khatna i gen nop hi. A nihna, ci nihna, bang gen nuam hiam cih leh, lopate ka bawhkhiat a, ka paihkhiat kul hi. Gah pha ding i cihte pen maw, amau huan sungah, ama pona ah a kul lo tam na po mahmah ei ve. I deih loh tam na po nuam mahmah ei. Cial lohpi a hong uh nuam tam lua ei. Na huan sung uh ah maw, ankam cing leucin, ankam pawi leucin, na pawi loh lopa khawng ankam sang khang manlang zaw ei ve, lamdang mahmah in. Tua ek lei bang sung kan leng a lopate khawngin tha na ngah lua ei. I deih loh teng zong khang gawp cihna hi. Tua ahih manin bang gen nuam hiam i cih leh, hih lai-ah Lai Siangtho sungah zong Topa Jesu in tua leitang gentehna, suang lamgei lakah a kia khaici, suang tamna lakah a kia khaici, tua ciang tua a thumna penah thangling kung omna, ahih kei leh lopa tamna munah khaici. Tuni-in ah i nuntakna ah i pianthak ma-a zung i na neihsa, maw, i pianthak ma-a zung i na neihsa, i pianthak ciang Topa hehpihna tawh nuntakna thak khatin hong luahin, ahi zongin tua i pianthak ma-a zung khawng i na kaihsa, tuate pawl zong, tuate zong khan sawm veve ve, i nuntakna a kidem ahi ve. Tua pen a lui teng, tua a kul lo teng botkhia paih zel ding hi. Kihahsian kul hi. Ki-ap thak khawng kul hi. Tuate pen sattan zong kul hi. Bang hang hiam cih leh tuate in i nuntakna buaisak e. Topa Jesu in tua lopa tamna a khaici pen hong po in ah bangci, gah mah a hangin a dangte in depgawp ahih manin a gah pen nektak lo hi ci. Tu laitakin ah na nuntakna hong depgawp a om tam? Hong depgawp in ah, hong depgawp i cihte pen ei sung mah pan a pai hi nuam e. A hang bel a tangthu tawmcik hong gen pak leng. Lo a khawh lai un ah Palestine gamah lingkung khawng, lopa bul khawng, lo bawng tawh hong kaih tak uh ciangin ah kaihkhiat pawl nei a, kaihkhiat loh pawl na nei. A lingkung hiam, ahih kei leh lopa kung hiam, tomcik tua lei hoihna sungah a kaih, a kalhkhapna lakah a na nutsiat khak nak leh tua hong po hi mai ei ve. Ute naute, na nuntakna a po lo ding a po a om tam? Tuate na nang hong buaisak maw? Tuate na na gah nading hong dal citciat. A hang bel i nuntakna tua bang na na tamin tuate paihkhiat ding, bawhkhiat ding, ahih kei leh a zung pan a lot ding hi na. Dr. Billy Graham te, Dr. Billy Graham i, ama evangelist te khat in ah bang gen hiam cih leh, a thugenna a gen khat example in ah hong la leng. Thugen dingin ka pai hi ci, khuapi khatah. Ka hotel giahna pen a khan ngana hi in ah, breakfast ne dingin ah, tua a lift pen ah kumsuk zaw ding maw, ahih kei leh tua a staircase maw, a step ah ka kumsuk ding maw ka ci in ah, Tua a lift sangin a kumsukna khe tawh kumsukna kumsuk ning ka ci hi-in ah ka kumsuk hi ci hi ve. Tua ka kumsuk leh tua step ah, a step ah magazine khat, a magazine min zong Playboy magazine kici khat a kiphensa in a na om in, nungak melhoih mahmah, a pumpi ah a kisam pha mahmah, tuam bek, tua lo teng tuam lo. Tua pen hi ci-in ah a kilakin na om hi ci hi ve. Ka paisukna. Tua pen kumsuk suak, en kha, maw, en kha. Tua ciang kumsuk suak. Breakfast ka nek sung nangawnin hua lai-a magazine cih bekbek om ci mawk e. Pasian nasem, Pasian thugen dinga pai, a yanga maw, hua lai-a magazine. Ka lungsimah aktui ne leng zong hua lai magazine maw, moh ne leng zong, coffee dawn leng zong hua lai-a magazine. Ka lungsimah om om in ah, den ciang kei muh loh ding khat mu kha ka hi tam? Ahih kei leh kei bek hi loin midang in zong a muh ding deih lo. Ahi zong hi kawmkawm lah va en kik nuam sim. Ka kahto kik ci khe tawh. Ka kahto kik leh na om lawn lo bilbel ci ve. Mikangte a thupi dan uh tua bang gelh ngam ahi ve uh a. Na om nawn lo bilbel in ah, ahi hang a ci hong kituh man ci ahi ve man. A ci hong kituh man. Khaici pen maw, i mit in a muh khawngah hong kipawi man ahi ve, lamdang dan. Pasian thu gen dinga a kiging phitphet lai pen tua a tuam khat hong kituh man a ci ahi ve man. Tunitak lam in ah ei nuntakna ciat ah, ute naute, i iPad khawng Topa Jesu in kong zang pak ding ci leh i ap ngam tam? I phone khawng Topa Jesu in ah kong en pak ding ci leh i website et teng khempeuh mu khin ding ahih leh Topa hong phiat phot ning i ci tam? A hang bel i nuntakna lopa na tam nuam mahmah hi ve. Tua ahih manin tua i deih hih lai-ah bel pak hong zang ing in, rose pak khawng tuh in, a yang a rose sanga a lopate khang manlang zaw. Tua bangin ah na hoih lo pen khanhat hi ci ei ve. Na hoih lo pen khanhat hi. Tua ahih manin tuate paihkhiat ding hi a ci nuam hi hang. Na nuntakna bangin hong dep a, hong gahsak lo hiam? Mi piangthak na hih leh gah ding hi teh. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho nang sunga om in gah nuam hi. Ahi hangin ah hong na gah kei leh bangin hong gahsak lo hiam cih en in, hong dep om teitei hi. Tua hong depte tuni takin paihkhiat ding hi. Surrender ngam ding hi maw. Pasian khut ah ap ngam ding hi a ci nuam hi hang. Tua zong i hanciam nading hi in, hih lai-ah bang behlap lai ka hiam cih leh Lai Siangtho khawng i sim not lo a, thu khawng i nget hang nget bang nawn lo a, biakpiakna i neih hangin lim zo lo, khum zo nawn lo hi leh hong dep tam mahmah ta cihna hi. Hih lai-ah tua Charles Garfield in ah aman bel laibu a gelhna The Peak Performance ci. Peak performance cih pen a sang penpen a, banga, talent hoih penpen lahna ci leng, i siamna penpen lahna. Ahi hang aman leitunga tua bang a et et ciangin ah a thukimpih mahmah pen a kibukkim nuntakna neite pen peak performance neite hi ci. Cihnopna khat bekbek a thuk lutin a khat a langlam innkuan en man lo, pawlpi en man lo, a sepna lah bangmah hi tuan lo, ama nuntakna zong kipuah tuan lo cih khawng. Mi peak performance cih ciang a hoih penpen semkhiate pen A sepna ciatah a kibalance a hoih a ci nuam ahi ve man. A kibalance a nasemkhiate tuate hi ci. Jesu Khrist pen Pasian mai-ah, Pasian muhna khangto, mite pahtakna khangto, a tun, ama tunah, ama pumpi khanah khangto, theihna khangto. Tua bangah khantohna kibukkim, a kilekkim pen khantohna man hi. Tua hong dal peuhpeuh lopa hi a, ei hong gahsak lo tuate hi a ci nuam hi hang. Tua ciangin ah, Luka lian 14na hi tomcikin gen ni in ah, Topa Jesu in ah kitenna adinga mi a sap nam thum omsak. Bang gen uh hiam cih leh amaute in ah paulap zong e. Khat in ah lo ka lei khin zo hi ci. It represents investment ci e maw. I productivity, i ma lunglutna lam, i paina lam, Pasian, tua bel a sia hi pah lo e, investment cih khawng. Ahi zongin ah tua Pasian a tawh ei a tua lam bekbek a thapi a, a Pasian lam bangmah thudon nawn lo i kei leh tua in zong dep e. Tua bek hi loin ah, a nihna in ah bawngkap lo khawh nading ka lei khin hi ci. Tua pen business zong hi thei maw. A thumna pen in ah zi ka nei hi ci. Ahih kei leh ka kiteng hi. Tua in ah zong relationship hi. Mi tawh i kikholhna a sia, mi tawh kikholh loh ding kikholh khakna khawng zong lopa bangin hong dep hi. Tuate in ah i nuntakna hong dep hi. A thumna, a tom lam in ah, Pasian in ah i gahphat nadingin ah ei hong hahsiang. Hahsiang cih pen i kammal ah, munphiah khawng tawh hong hahsiang na hi loin hih lai kammal pen temteh hiam, temteh hiam mahmah, a lian mahmah khawng tawh tua i gah lohna mun hong tan, tuate kizang ahi ve. Tua pen pruning kici maw. Tua pruning i cih ciangin a gah lo a si hiang teng tankhia a, a gah thei dingte tha piakna. Tuni-in i nuntakna zong Topan tua bang zang e. I nuntakna Topan tua bang zang bek hi loin ah gah semsem nadingin pruning i cih tua banga gah nadinga hong metsak i ci ding hi a, Topa in ah hong zatsak pen punishment hi lo. Pasian ta ahih leh eimah nuntakna i gah sem nadinga Topan hong hahsianna, hong puahna hi maw. Tua ahih man tuni-in ah tua punishment hi loin Pasian in ah bangci-a pruning zang hiam i cih leh problem, buaina zong hi thei. A taktakah buaina khawng tun ciang Pasian kiang mah tung zel hi hang. Tua hanga John Bunyan in a thungetna a khalamah keu a kisak luat ciang, Topa aw, buaina golpi khat hong pia in ci ahi ve man. Na khebul mah kong tun kik zel nadingin buaina khat hong pia in ci ngam e. Tuni tak lamin buaina problem, a nihna pressure, vai a gik mahmah, tua bek hi loin mi khenkhat, people, mi khenkhat zong buaihuai mahmah om. Numei khat in ah, Delhi a numei khat in kum bangzah hiam pai ta hi. Sia aw, ka sepna ah ka tunga nu pen, ka boss nu pen gilo lua ci. Gilo lua mahmah ahih manin bangci ding hiam ci e. I seppih nisima good morning i cih teitei kul. Amah la gilo mahmah ci e. A kei tung gilo ci ciat ci lai e aman. A midangte zong tung gilo hi tuan kei, kei tung gilo ci ciat ci. Ka mitkha om lai ve. Biakinn pua hong dong ahih man. Tua lai-ah ama kiangah thu zong ngetpih in, Topa Pasian in suangtat ham mahmah hong pia hi ka ci. Nang hong tat hiam nading a ham mahmah suang tawh kibang. Lungkia ken. Ni khat ni ciang nang hiam zaw ding hi teh. Tua in hong tattat mana maw. Extra a nang na sem ding na hih man, kikem ding na hih man, na sinna zong nang hanciam zaw lai ding na hih man, nang ni khat ni ciang nang hoih nading hi ding hi. Kum 3 zawh ciang kimu in ah, Siapa aw, Aman bel papa aw ci. Kum 3 lai-a nong gen pen man lua. Tun kei best award khawng hong kipia maw. Tua ka tungah gilo mahmah ka cih nu penin tun kei a sep peih dingah hong teel leuleu ci e. Department dangah ka ut le pai thei hi ta maw. Mun dangah ka ut le kisuan thei hi ta. Ama nu a ut keng ka cih nak le kei thu hi ta. A hiang tua nu in ah kei tawh hong sem in, nang kong deih hi, nang bangah na sep siam, nang kong deih hi ci-in kei hong deih pen hi leuleu ci e. Ute naute, tua bang ahi ve. Topa in hong hahsian nadinga maw, mi khawng nei ahi ve. Lungkiatna lamin na la kha leng zong lungkiat huai mah inteh. A hiang good morning ci leng la hong dawng lo, ci kei leng la heh cih bang mi om ahi ve. Good morning zong ci lo, ci leng la hong en lo. Ahi zongin ah lungkiat loh ding hi. Tua nu kiangah ka gen bang suangtat tawh tengkhawm hi teh. Pasian in hong tat hiam nopna hi. I nuntakna i gah nadinga Topan tuate khawng zang thei e. Thu nget saksak lecin tua nu maw, Paunak sungah bang gen hiam cih leh, mi khat in Pasian tawh ama vai a kituah tak ciangin a galte nangawn lawm hoih penin bawlsak hi ci e Topa in. Paunak in tua ci ei ve. Ute naute, tuni-in ah haksa na sak mahmah om kha inteh. Ahi zongin tua pen nang tawh Pasian kikal lem photphot lecin nang tungah na gah lohna teng satkhia inla, lopate met mai inla maw, Topa, nangmah Topa tawh na vai kician leh tuate khawng a hoih penpen, a ithuai penpen hong suaksak ding hi. Tua ahih manin Topa Pasian in Lai Siangtho sungah tua bang tam mahmah e, gen man nawn kei ni in ah. Ahi zong i gen nop pen Topa in ah ei hong hahsian ciangin, ahih kei leh a gah lote a tehtan tak ciangin ah amah tawh tonkhawm ding, lungkia lo ding, Topa nangma nong tonpihna bangbang, nong tonpihna bangbang. Tuucingte, Late nambat 23 ka gen ciang ka gen gige khat. New Zealand ah a milip teng sang tuu, a tuu tamzaw ci ei ve maw? A tuu i population le a mihing tuu tamzaw. New Zealand ah tourist khat va pai e. A va pai leh tua tuucingpa a tuucin dan a et leh a tuu khat pen hih a khe a mailam, a taklam, sing gua tawh, eiten tem ci le, gua tawh khihkhawm maw, a guh tan ahih cianga na khihkhawm in, tua pen bai laklak a pai hi tua kei ve. Tua pen tourist pa in ah, oh, huan a tuu pen gua mah kia maw? Bang hanga hua ci a liam hiam a cih leh, keiman ka koih tan hi a ci ci. Lamdang sa hi ve. Topa pen tuu banga hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi, hong koih tansak. Lamdang sa hi tak cianga bang hanga kuaitan na hiam? Na tuu i a khe bang hanga nangmah mah in kuaitan na hiam a cih leh, amah maw, a lawmte tawh kikhawl lo, kei hong zui lo. Amah bek a tangtat gige hi tak cianga, kei ka khawl ciang zong khawl loin amah taisuak ahih cianga thumang lo ci-in kuaitan. Kuaitan zawh ciang keimah mah in tuamsak kik. A dam sunga hong, tua ka koihtan nak leh a dam sunga a lawmte tawh kikhawl lo a om nawn lo hi ci ei ve. Tua zang ei ve Pasian in. I kikhop ngei loh khawng maw, ci khawng na sakin emergency khawng a hong kipuak ciang bel i biakinn khawng kingai ngutngut ta e. Nong damsak kik nak leh biakinn kikhawm ta ning Topa. A tua teng ka paulap teng a bangmah zong na hi tuan kei cih bang om e. Tua Topan zang thei hi. I zawh nangah bang gen nuam lai hiam cih leh, Topa in ah eite i gah nading, ama sunga i gah nadingin Amah in ah hong ngak gige a, ni khat ni ciangin a gah lawh ni, ahih kei leh a buh at ni hong om teitei ding hi. A gah pen thakhat a kilo pah lo hi. I suan zawh ciangin kingak a, kum bangzah ngak pawl om a, pawlkhat pen kum 5 ngak pawl om inteh, kum 10 ngak zong om kha inteh. Ahi zongin a hun hong tung veve hi. Tua bangin Topa in ah bang ci hiam cih leh, kei ah na om uh a, kei no ah ka om nak leh gah tampi gah ding hi uh teh. Ute naute, khat veivei thu i nget ciangin, i nget nitak bangin mu pah leng ki-ut e. Pawlkhat Topan hong piak om veve. Ahi hang pawlkhat pen hong ngaksak hun om e. Hih lai-a khaici kituh pen, sing kisuan pen, a gah ding i suan bek a, a gah kilo loin ngak hun na na om hi. I tawpna tangthu khat hong gen nuam ing in ah. Tangthu, hih tangthu pen ken zong ka simkhak zawh sawt nai loin lamdang ka sak khat hi. Chinese bamboo cih khat om ahi ve. China-te i gua. China-te in gua nam hau mahmah in, a namtuam ngiat khat nei in ah. Tua namtuam ngiat pen a bul, a gobul ci ding hia, ahih kei leh a gobul ci ni, a gotang va cih ding hi ken cin, a gobul neu kiukeu khat la, a deihna munah suan. Tua pen ni khat a tui nih vei buak ding. Tam lo lo buak ding. Ni khat a tui va buak. Nisim a buak. Kum khat buak. Amah po nai lo. Hong dawn to lo. Kum khat sunga zong dawn lo. A kum nihna zong dawn lo. A kum thumna zong dawn lo. A kum lina zong dawn tuan nai lo. A kum ngana a zan khat thu a pi 60 val a khang ci hi ve tua pen. Zan khat thu a kum ngana pi 60 val a khang. Tua ahih leh dotna khat tawh, kum 5 ngakin tui buak kei leng a khang diam? Tua a kum khatna pana tui a buakbuak pen supna ahi hiam? Nisima Lai Siangtho tawmtawm na na sim pen, tawmtawm mah thu na na nget tohtoh pen, Pasian in tui hong buah tak ciang khan napi hong kizang e tuate. Supna khat zong om lo hi. Hiah thawl sungah, hih thawl penah a thawl khuah nadingin ah, a thawl a nin hi taleh, a khuah nadingin hih sungah tui kithun henla, hih ci-in lok loin maw, sing loin ah, a tui bek thun in ah, tua ciang sung khia leng, hih sunga a nin bangzah hiam paikhia teitei ding ahi ve. Na theih loh hang, thu khat vei na nget in ah, a nin bangzah hiam paikhiasak teitei ahi ve. Maw. Tua ahih man hih lai-a Sente bamboo pen a kum ngana pi 60 tana khang a cih pen uh, tua pen ni khat a tui buahna, tuate zong a pelh leh khang lo ding hi tuak mawk e. Tua hi leh tuni takin ute naute, gah nuam i hih leh nisim mah a i hanciam kenkan a, Pasian in hong puahna ama lam pan hi. Ei lam pan zong i sep ding om e. Topa hong sem aw ci-in en bang a sem lo. I ut dan lian pen en i kam ka dingin Topa in ah an hong bak ding. Tua nangawn en hai lo dingin ah, Topa haisa in hong pia aw. Ka sungah zong lutsak inla, vitamin hoih teng khempeuh ka sungah hisak aw. Thadah tuak luai tua bel. Pasian in tua bang ta nei lo ve. Ama lam pan na lamdang a bawl ding ciang, i zawhna ah na lamdang bawl nadingin Jesu in tuibel gukte tui tawh dimsak un, dimsak, a mihingte sep ding tan sem. Lazarus thawhkikna a suangtum pen lakhia phot un, ei sep theih ding, tua ciang Topan sem. Tua hileh ei lam zong kisam e. Tua ahih man tuni in ah pawlpi in ah gahpha nuntakna teel i hih leh bangci gah ding, khamangthang khat beek kei thungetna hangin ah nang kiang hong tunpih nuam ing. Ahih kei leh, ute naute, na pha khat beek bawl nuam ing. Tagah khat beek, maw, sangkah zo lo khat beek, na hoih khat nang min in ah semkhia nuam ing. Tua ahih kei leh keima nuntakna hong kisiksak lo i ci ding hia, hong nawngkaisak lopate, thangling kungte paikhia nuam ing. Topa nangma hatna tawh tuni in Kha Siangtho aw, nangmah mah in hong paikhiatsak in ci ahi zong, tuate thungetna tawh nei ding hi hang. Tua bangin ah thungetna tawh zo ding hi hang. I tawp nading la pen i saksaksa hi a, mit tawh kong muh theih loh hang, khut tawh kong lawn theih loh hang, nong sukkhak lam maw ka thei. Pasian thu in hong sukha hi ve, ute naute. Tuni tak lama na thuzak pan zong bang hiam khat in hong sukkhak leh Topa in nang hong sukna hi in, na gah nading deihna tawh hong sukkhakna hi. Tua ahih man Topa tawh tonkhawm leng nuam e cih la sa ni in ah, ute naute, a mailamah cih hong cih dah phot ning in ah, ahi zongin ah thukhensatna, na dinna munmun uh ah thukhensatna Topa tawh hih phatna laisak sungin na na nei le uh cin ut hi hang. Topa in na hahsian ding pawlkhat hong thei, hong telsak a om leh zong hahsiang ni maw. Ka tapa uh, a example khat hong gen lai dih ning, i lawmte hong kithawi sungin, Ginsian Mung in ah a tangval no lai-a, hong ding lel vo, hong ding lel vo. Daniel Ginsian Mung pen mi piangthaksa hi. Khangno kem ah ken la hoih lo, Pasian tawh, Pasian thu tawh kituak lo khenkhat kepna nei uh leh ap ngam un, apkhia ngam un, ci kei ve. Kei theih lo a la 18 a computer ah kep khinkhian, a password tawh a kep khinkhian na na nei dan ahi ve man zong. A hang bel ken a ngaih ding teng uh, kei tawh a thu en khawm ah ka phal teng, a khangno lai uh, tangval ding hong kithawi lai uh, ka ngaihsak hi na. Ahih leh tua altar call sapna bawl kei ve. Topa min tawh ka ngaih loh ding la ahi zong, a group peuhpeuh maw, a pawl peuhpeuh ahi zong, ap ngam ning a cite ding un ci. Ginsian Mung zong ding to ve. Tua pen kem tawp cianga ken bel thei nawn lo. Kem tawp cianga inn tung. Tua pen a man ah, tua a computer ah, tua a cell sim pen delete sawm hi ta maw. A delete key mek ding. Tosi a nau Thang Lian Mang sam in ah, ka papa thugenna ki-ap ka hih ciang ka delete kul hi, ci. Tosi in ah, pa ka u maw, a delete hi ci a mek sukin a khitui luang, ci e. A hiang ama ding a hoih ahi ve. Maw, ama ding a hoih ahi ve. A khitui a luan pen a hoih lama zang ahi ta ve. Maw, leitung i it mahmah, i etlah mahmah khenkhat Pasian khut ah ap ngam leng, ei hong hahsian nang na na hi. A thu i man nang na na hi. Topa aw i zak nang na na hi. Tua ahih man tuni tak hih la Topa tawh tonkhawm leng nuam e i sak sungin ah, Topa in ah na delete loh maw, i laptop sunga i khol khinkhian khawng, i zite muh ding i lauh khawng, i pasal muh ding lauh khawng i neih zenzen leh, i pa i nute muh ding i lauh khawng a om zenzen leh, tua bek hi loin eima nuntakna mahmah Topa hong hahsiang in, gah nuam ing, hong hahsiang in, tua i ki-apna hisak ni. Tua ciang ken thungetna hong nei suak ning. Topa tawh tonkhawm leng nuam e, buaina kinuaisiat a, buaina sungah tawntung kigualzo hi. Haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei Topa. sem a nuamsik, a nuamsik ka Topa sungah hong hehpihna la sa hi. Hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh tonkhawm leng nuam e, hawlin khawm leng nuam zaw lai. Topa sungah nisim, aw nuamsik Topa sungah, aw nuamsik Topa sungah hong hehpihna la sa hi. Hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh tonkhawm leng nuam e, hawlin khawm leng nuam zaw lai. Topa sungah nisim in nuam ka sa. Topa Pasian in tukum a a gahpha nuntakna a kiteel bek hi loin, nang mahmah na gahphat kum hong hisak ta hen. Zung thukpi kha a na nuntakna hong depgawpte khempeuh paikhia dingin, Kha Siangtho lamlahna le hong depgawp, hong nawkgawpte, tuate tel thei a paikhia zo dingin Topa Pasian ompihna na tungah om ta hen. Topa gualzawhna in tua hong zawhpih ta hen. Topa min mah tawh, ama hehpihna tawh, nisima khuakhal huna, ahih kei leh guah zuk nolh loh huna zong ama hehpihna mah tawh hing kilkel a gah zo lai veve a, tehpulh lo dingin Topa Pasian ompihna na tungah om ta hen. Tuni-a ama kammal pana thukhensatna na neihna Topa Pasian in tui hong buaksak henla, ama hehpihna huang sungah gahpha dingin thupha hong pia ta hen. I Pa Pasian mong nei lo hong itna ahi zongin, mangthang a i om laitakah Tapa Jesu Khrist ama nuntakna tawh hong zongin Calvary ah hong kipiakkhiatna, sihna le thawhkikna vangliatna ahi zongin, Kha Siangtho guahzu banga leikeu laka leikeute khempeuh lei hoih pen a suaksak, tua banga eima mimal nuntakna guahzukna ahi zongin, gahphatna, gahkipna, mi khat tung peuhah Topa min tawh gahna ahi zongin, tuate khempeuh eite lakah khansakin a kipsakin om den ta hen. Topa Pasian, biakpiakna ka zawh ciangun pawlpite saina tawh kum 19 tawntung nong tonpihna lungdam kohna ankuang um ding hi ung. Cidamna ankuang, kilemna ankuang, mawhmaina ankuang, kihotheihna ankuang, kipumkhatna ankuang, lungsim kikhata Topa tung lungdam koh taktakna ankuang suaksak ta in. Nungzui masaten a neihte khempeuh bal nenkhawm a, a neihte khempeuh uh lung kituak a, ki-it a nek bangun, tuni-a ka nek ding uh nang manah na pawlpi mite khempeuh adingin ki-itna, kitelsiamna le khat le khat kithuakzawhna, kipahtawina, nangmah pahtawina, nang tawh kikholhna ankuang suaksak ta in. Hihte khempeuh nangma minthan nadingin hong tan Jesu Khrist minin na kiang kong thum uh Topa aw. Amen. Lungdam ei leh.